Kohl und Rastab. Nun, inshallah, was hängt das Ganze hier? Қалан-қаланы жеттіге, құдай сақтақ бал. Дөңгіліктің үш болды сынып кеткен, екі болдыпен жетті қо. Алдында Рина сатқан қол тартып қоған қойды. Қатты тірсіп отыра бер баны, дөңгілік тарсылдарған сайын. Төрт альбар шыққанбыз. Бір альбар артына келедір. Аллаға тәуекел бастап кет. Қазір жақындықтың 5 жылдығы мерекесі құтты болсын. Абайдың орнына сен шығасың. Мектеп болып тұр. 18 дегенде. Белістің рөлінің енді батыр не омай? Мерістер кешігіп, әлі қанша бір жарым сағаттан кейін ба келеді дейді. Ала шоферларды алпыспен жүріп келеді дейді. Сонымен Мерістің рөлін ойнайын деп тұр мамалды. Шарасат кесе. Примерінің сөздерін білем. Құрық!